Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï. Mamu Mbelu Kompani Mwena Kazadi Emmanuel wa Bangombu Bashiya. Mujandamu wa bayobeta wateke kujimukila mvula kujikutambe mvula wakaleja kaluma kwabwe kwabende nkulu kwa muche bantu kwambila kupanga cijimanina wakajabije bitupwe bantu kwambila kupanga cijimanina wakajabije bitupwe. Jordan Katenda, Exaucé Nkita, Augustin Kanda, bana ba Cécile Tuseku. Bena Kongo tabalaye teleja ilubila lwatunimba badini mesu kabena bamone badini machi kabena bumva bantu kwambila kupanga cidimanina wakadya bija bitupwe bantu kwambila kupanga cidimanina wakadya bija bitupwe. Mamu National Chalaka Jombo, Mukwaka Safu Chilamba wa Kumoika Lengi Nganga. Hey, moya wange, yo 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 moya wange. Chene mulala ni moya munde, kawala chene mulala ni moya munda. Mwimilaye, dibe kulenga dia mwima. Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Dibwe dia Kasaï. Je suis très content et très fier de vous. Aujourd'hui, je suis dans les cabinets du maire de la ville de Mbuji-Mayi, maire Louis-Dor Ntumba Chapota. Avec lui, nous allons parler sur les questions importantes, les questions relatives au terrain, aux parcelles qui sont disponibles en Mbuji-Mayi, les parcelles qui peuvent attirer les gens de l'extérieur. Je parlais seul, je ne suis pas autorité, je suis un simple journaliste, mais là, je suis devant une bouche autorisée, le patron même de la ville de Mbuji-Mayi. Il est le patron de 5 communes de la ville de Mbuji-Mayi, Bipemba, Djoulou, Kanshi, Mouya et Dibindi. Lui va bien sûr répondre à nos questions pendant quelques minutes, qu'il, pendant les minutes qu'il va nous accorder. Bonjour, monsieur le maire. Bonjour, monsieur le journaliste. Je suis très content de vous et comment vous allez? Nous allons bien, merci. Merci. Monsieur le maire, est-ce que réellement vous êtes maire de la ville de Mbuji-Mayi? C'est la première question. Affirmatif. Je suis le maire de la ville de Mbuji-Mayi. Ah, ok. Vous êtes maire depuis quelle année? Depuis 2018. Depuis 2018. Vous vous appelez... Février. Oui, vous appelez monsieur Louis-Dor Ntumba Chapota. Affirmatif. Voilà. Comment va la ville de Mbuji-Mayi? La ville de Mbuji-Mayi va relativement bien. On va parler aujourd'hui des parcelles en Mbuji-Mayi. Il y a vos frères et sœurs, vos petits frères, vos enfants qui sont en Europe, qui sont aux États-Unis, qui sont en Asie, qui ont fui, qui sont partis fuir. Il y a ceux qui ont fui, il y a ceux qui ont été exilés, il y a ceux qui sont partis de leur propre gré, mais qui ont compris qu'il y a quand même un vent des changements en République démocratique du Congo avec l'avènement de notre président Félix Tshisekedi à la tête de la République. Et nos compatriotes là veulent rentrer en Mbuji-Mayi. Beaucoup sont ceux qui ont besoin d'avoir leur propre terre, c'est-à-dire leur parcelle. Monsieur le maire, la première question que je voudrais vous poser, est-ce que dans votre ville, il y a des parcelles que l'on peut acheter? Oui, monsieur le journaliste, nous avons au départ de parcelles actuelles et résidentielles, où le nombreux, vous savez, chez les Baluba ici, la maison habitée par papa, les enfants n'y habitent pas. Donc quand papa meurt, ça devient un monument dans la par-, dans le, le, dans la ville et où il n'y a pas vie. Donc, que font les enfants? Ils veulent vendre ce genre de parcelles pour aller construire leur propre parcelle. Donc, on pouvait trouver autant de ces genres de parcelles dans toute la ville de Mbuji-Mayi. Plusieurs parcelles d'ailleurs, parfois en dur et non suffisamment occupées. Donc, ça, c'est la première catégorie de maisons qu'on peut trouver. Vous avez également des maisons qui sont les parcelles insuffisamment investies, donc mises en valeur. Inculte. Donc les gens aujourd'hui ont besoin d'argent et ils veulent vendre. Je vais vous donner l'exemple sur toute l'avenue Ngalula, de la, de, du marche, de la, du rond-point Bakwadianga, appelé communément Étoile, jusqu'au niveau de Kalala Wankata. Si vous y passez, vous trouverez que les propriétaires de ces parcelles, vivants ou morts, sont en train de les vendre. Donc il y a beaucoup de gens qui prennent, qui veulent faire le commerce et ils sont en train d'acheter et de reconstruire des bâtiments assez modernes. Quand vous allez vers la poste, vous allez voir qu'il y a un commerçant qui a acheté des parcelles et qui a construit une, comment on appelle, station de service de carburant. J'ai vu encore un autre sur la même avenue, avant d'arriver chez les musulmans, quand vous montez, hein, il y a encore un tenté de construire encore une station-service là-bas. Ça veut dire que les gens sont prêts à revendre les parcelles quand on veut les acheter. Et Abi Pemba, sur Partout, j'ai donné seulement un exemple de cette avenue-là. Vous dire que partout, quand vous êtes à Abi Pemba, vous prenez l'avenue Salongo, le tronçon entre Kalala Wankata et le rond-point Salongo, vers l'aéroport. Et si vous allez là-bas, vous allez voir qu'il y a des chantiers, les gens sont en train de revendre les parcelles. Et il y a des gens qui les achètent et puis qui les mettent en valeur. Donc les parcelles qui sont en Mbujimayi appartiennent aux particuliers et non à l'État, hein? Non, l'État sur la ville de Mbujimayi a un quartier ou pratiquement deux. Vous avez le quartier qu'on appelle communément Nouvelle Ville. Donc ça, ce sont les maisons de l'État. Qui sont dans la commune de Dibindi. De la commune de la Mouilla. De la Mouilla, dans le quartier Oya. Ah, Oya, c'est construit par Ngalola Joseph en 62-63, quand il était gouverneur de la province. Donc ce quartier-là, vous avez les maisons qui appartiennent à l'État. Donc le reste sont soit des maisons, des quartiers pour la société MIBA. Vous avez les fameuses Bodines, Bodine 1, Bodine 2, Bodine 3 et Bodine 4. Et vous avez également la ville MIBA, comme on appelle communément. Vous avez la commune de Diulu, le quartier Massanka et le quartier Boubanji, où vous avez également des maisons de l'État, hein. Donc voilà à peu près, le reste des parcelles appartiennent aux particuliers. Voilà une autre précision que nous voulons ajouter à ce que le maire vient de dire. Sur les sites PMKO, il y a une partie où il y a des terrains appartenant au Bakwang et consorts. Ces terrains-là, en tout cas, faites attention lorsque vous êtes à l'étranger. Ce sont les terrains qui ne sont pas encore acceptés à être vendus parce qu'il y a un arrêté provincial suspendant l'acte de vente de ces parcelles-là des Bakwang. Mais de l'autre côté de la route, il y a des parcelles des particuliers, toujours sur PMKO, les parcelles des particuliers, les personnes qui ont vécu comme les autres partout dans d'autres communes qui vendent leurs propres parcelles. Donc quelqu'un qui est là à PMKO, il s'est dit voilà, je vais aussi vendre ma parcelle. Ces parcelles-là sont là sur le site PMKO, d'ailleurs, qui doit être le site qui sera aussi parmi des sites à visiter en Mbujimayi parce qu'il y a des véritables maisons qui sont en construction sur ces lieux-là. Nous avons vu le général qui a construit une belle maison. On a vu les agents de la banque qui sont en train de construire et aussi on a vu les gouverneurs, on a vu les autres agents et tout ça. Et je crois que sur le maire, vous ne pouvez pas manquer aussi votre terrain là-bas. Non, j'ai intérêt de 100 mètres, je suis 100, mais pas de ce côté-là. Je voudrais donner une autre précision. La ville de Mbujimayi, c'est une ville en extension, donc elle est en train de s'étendre. Et elle est en train de s'étendre. Notre projection va vers le côté où vous appelez PMKO. Donc il y a quelques parcelles que nos compatriotes ont eu le courage de se distribuer. Mais lorsque la loi va sortir sur l'extension de la ville, je crois que tout ce terrain-là va être. C'est du côté où nous allons pratiquement jusqu'à Chibombo. Jusqu'à Chibombo. Donc quand vous entrez dans le village qu'on appelle Chibombo village, vous allez voir le site où notre international basketteur Mutombo Dikembe est en train de construire sa cité à lui. Donc les travaux vont bon train. Donc la ville de Mbujimayi ira jusque ce côté-là. Jusque ce côté-là. On va aller de côté Bakwansumpi également. Parce que c'est ce côté-là que nous, nous avons envisagé la construction du cimetière moderne. Du côté Bakwansumpi. Bakwansumpi, d'un village communément appelé Benantumbala. Est-ce que vous suivez les précisions de monsieur le maire? Donc, quand du village Benantumba, hein, avant d'arriver, vous avez le site où on va mettre le cimetière, tout le projet est fini, il faut un financement. Et vous avez également, quand vous quittez le cimetière, vous venez vers ici, vous allez voir que l'église catholique est en train d'implanter un site. Je ne sais pas ce qu'ils veulent faire là-bas, mais c'est un grand site. Ils construisent déjà des bâtiments. Côté Bakwansumbi. Bakwansumbi là-bas. Mais moi-même. Donc les gens peuvent aussi acheter là-bas. Oui, moi-même j'ai une parcelle là-bas. Moi-même, j'ai une parcelle. Monsieur le maire. Donc, il y a vous voyez le village communément appelé le Sang. Voilà le sang. Donc, il y a dernièrement un compatriote qui est aux États-Unis d'Amérique, à Boston, je crois probablement, qui a envoyé de l'argent ici. Et sa sœur ou sa belle-sœur est allée acheter pour lui un terrain à côté de l'habitation du chef du Sang. Donc un terrain, je crois, de 50 mètres ou de 30 mètres sur 30 mètres. Donc c'est en train d'être borné. J'ai envoyé les services là-bas. On est en train de... Donc les gens peuvent acheter du côté du On peut Donc pas. Partout là-bas, on va Celui qui étendre peut la acheter, ville. celui qui, Mutombo Dikembe a acheté, il n'a pas acheté au centre. Mais il a pris la projection de la ville, il a pris l'avance de se mettre dans un coin où il sera tranquille parce qu'il voudrait, en dehors des écoles qu'il veut implanter, il veut faire d'autres projets à lui. Donc il regarde la montagne, il dit: je veux aller jusqu'à ce niveau-là. Donc nous sommes prêts à lui céder tout ça pour qu'il puisse investir. Donc les terrains sont disponibles. Sont très disponibles. Il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup. Twakula kabidi mu Tshiluba maire mulombodi wa tshimenga tshia Mbujimayi Louis-Dor Tumba Tshiapo tukuni ngakidile twakudi mu français byakumbanyi twashi twakula mu tshiakwetu mukelenge maire twambila atunu est ce que muntu udi kumputu bana beba bakunyi beba bene mulongo ne badi kumputu bakadi babe bakadi bijumbu bya bunyi badi bakeba mua kualukile kuneku bakeba kusumba mpangu tumuvuje tunu mu Mbujimayi mudi mpangu ijibu mua kusumbanyi. Mukalenge journaliste, mudi mpangu ya bunyi ni badi bina kabidi ku Amerika badi baswa kusumba bakaji bakwaba bakaba bankusumba ndimo kukubadila mena badi bakaba basumba badi babitshile kundi ndimo mona bakwaba baréclame mpangu ya baledi babo badi ku Belgique baréclame mpangu ya baledi babo kumudi lupangu ludi kuluseka lwa bureau bya mairie ebyebi luvu lwa mukalenge Kabongo Pierre bana bende bavu bashali bateketa bafana badi kumbutu ya mitoto basi kurécupérer bwatu basi kumettre lupangu lu en valeur. Donc ndini mukalenga Mushipula Faustin udi ku États-Unis musumba lupangu ngakwambi luseke lwa Chibombu mu avoisinage wa chef Lusangu. Ndini mukalenga pasteur Kadima Lukusa donc mumoni bantu bonso bakwabwa badi basikulu kusuma mpango babankutuma makuta abo bwakubasumbila mpango bakwabo badi batuma fura bwakukwambila famille yabo ni isumba isomba mwomu bwani kabikaji muvile mukabayi ni mpango to. Eyo pinje utwambila tu walu uri mu français bilin byarike wamba Mbujimayi uvu mukese kajafa mbujinga kumwala baja kumutwangaja matumba mashilishilangana kutweku kutweku na kumumya biji biji nkwala baja ikidi bahana kabidi mpango. Ayo. Bumuji myaba kayo. Tudi miaba mivula tudi twaji kwangata hadi muvile kutani ku west wa vila tudi ni mwabo wa bekiji wamile ku Pemkawo. Pemkawo kudi mpangu ivwa bantu bakwabo bakala bayangata kayuka bayi mettre suffisamment en valeur to par malheur babo bafwa pangwa mishala bana babo jibele menshi bwane bayifana bantu jimuso kwisumba bayi mettre en valeur idi ko kudi mpangu itu twetu belele menshi bumbula mataji bwa kuyenza mu extension wa étude du benze bwa ville wa Mbujimayi tudi kuleji chilejo cha mwana to Mutombo Dikemba international basketteur hajimula kune kimusomba mu kati muya ku badi bamanye Mbujimayi jilwa batane kukana ngalibo mona ni à peu près à 20 km kudi village babikini Chibombo du Chibombo village ufite Chibombo vo bantu babafuma kukatanga pidie Chibombo julonda mwasa terrain munene mwabao université officielle wa Mbujimayi. Université ngamwe université officielle wa Mbujimayi ngamwe Chikama ngamwe université mikwabo yonse yambula mataji. CNSS mwanga kudi bana betu bafuma ku Afrique. Bavoka baro mujime. Baro kudi bana betu ba investisseur bafuma ku Afrique du Sud hadi ujikishe école wa mwa Lusango école udi ku goshego numuna shilo jumbo mbanga ta terrain wonso abo kwa sababu cité moderne bakavu ba basema bwabo nimoni ngabe ya kwasi di ya buni chitu tukene badi mwa kuyasa. Ni kuyasa mu forme moderne, bwalu tshidi tuta ku Mbujimayi bwani tudi mu retard wa construction moderne. Kadi mpindieu bine bionso abi, mfumu, tuleje tunu, est ce que kudi koku plan kampanda wa construction ni nzubu ni nuambila bantu ni panu ala nuibaka mushindu ewu anyi? Padi twaji kwamba ni udi wenka yeba, mukalenge journaliste, udi mumanya lutatu lwa Mbujimayi. Mbujimayi mwashile pa musoko wa Bakwangu, donc uvua musoko wa bana betu ba Bakwangu. Mpindieu adi muntu ulo bua kuasa nzubu, katuena mua kumwambila ni utwashile mushindu udi musoto, kadi yeye udi ulua ni plan wenda wa nzubu, usoumettre kudi ba ingénieur bua kulonga bubulaba na kumwambila ni nzubu udi mua kutenir. Tudi tujinga tshinyi menemene? Tudi tujinga ni musoko mujima wa Mbujimayi washika ho nzubu bu mutu tuimona ku Tshinsansa ne ku Katanga. Kadi ku Afrique du Sud kayena mu Etats-Unis. Yo idi kwa ni njila kabidi. Yo njila, bualu bua njila budi buenze bu budi buso kupepela, kadi njila itudi nayi mipita bungi. Mukalenga président de la République Félix Antoine muangate décision bua ne tshidimu etshi baji kuenza 25 km ya route mu Mbujimayi, mu projet udi ubikila ni Tshilejelu. Donc bobu babanga midimu ayi mu 2021 mu atuamba kufika ku ndekelu, bidi mua kuikala mikala très avancé. Mu fila projet kabidi wa aéroport international diumanyi, mukelenge journaliste, udi mua kuikala kuvisite mumwani kuntu aku midimu ikadi mikutuka, imanye ni nitungunuka to bua kuenza tshipalu tshimpe menemene ne bena ntanda badi basomba ku nseka pamue ne kutshilu badisome bua bobu kusemena anyima, ki bua kubihata to ne tukebela ne tshikuabu tshitudi mua kuenza nabu. Mpindieu tukatujikije, bana bebe badi bakulonda, bana betu badi bakulonda, udi ubambila kayi, udi ubambila meyi kayi aditekemena bwani? Journaliste, ndi ngambila bana betu abu bwani kubenga kuashibua kua Mbujimayi mbundu buabu. Hadi bana betu bafuma ku Tshinsansa baya ku Katanga, anyi bumuka ku Katanga baya ku Tshinsansa, ba province yetu mikuabu, hadi bamona mushindu wa nzubu idi mu Mbujimayi, badi batuseka bikole menemene. Bamana ka badi anu bakula bikole, nzubu yabu budi anu tuzubu tua panshi, mpangu mikosa bimpa, kadi bantu ba bungi kabena ne mushindu wa kuasa nzubu to. Kadi bine badi basa Tshinsansa bikala Baluba ba bungi, bikala Baluba. Badi basa Katanga. Bikala Baluba ba badi bavita kabidi babuite kuisu mvuni mukuabu ku Lubumbashi, ngabini mais le maître musu nashi kutangila vanji to, wanu batubone abo bana betu ba mu province mi kundi ufumina ako chimusu babamona bu bubi bwa nzubu idi mu tshimenga tsha Mbujimayi to. Donc bwa tshinyi ngamba ni miaba idi mivula, miaba idi mivule ya kuasabo. Muntu ye mulu anu lelu eu ni makuta adi nawu, udi upeta lupangu anu lelu eu, wa bankuasa kabidi anu lelu eu. Ku mushinga ka meme muhuya kana. Mishinga idi basumba mpangu kuneka bena bayisumba mu province mukuabu. Une mishinga mipepe. Iputula muntu muikala ni 30 millions de dollars, muikala ni 20 000 dollars, kenu pangele lupangu to. Tandis que mu Kinshasa lelo anu 80, 100, 150, 1 million de francs bakaba basumba mpangu ku misongo. Kadi bua we muikala ni na shine 10 000 dollars ye udi nupeta lupangu, we muikala ni Meme singamonyi mikwa mene ya ku Tshibumbwe kununku indi ngamba ya bantu bapana ku chinunu 1000 dollars kumpeme kawo, ndi mwamba kupeme kawo 30 mètres sur 25, bantu mbasumba. Meme ndi musumbila bakwa mpangu kuntu akwa kuna kwa batu utuma 1000 dollars ufute lupangu lwewe, atu amba 30 000 mufwana ku 30 000 asi mumwenze mu centre mukaje manzubu ni bikwabo. 30 000 wa muntu mwikala ni nzubu wa Nzubu munene. Munene. Mwikala mwasa nzubu munene, nzubu wawu mungakwambiji tatu wafu, bana bashaji mubaluba no padi tatu mufua, bana kabena mua kulala mu nzubu kubaleji ba nzubu wa banyi kunyanguka. Bana pinjo byamene pinje tupana nzubu batane njila muabudi lupangu kayi muabu mua kuenza nansha activité commerciale to. Mpindieu muikala ni muabu wa résidentiel, alors padi umona tshintu tshia mushindu wa bamba 30 000 udi ufila parce que udi ni bénéfice wa nzubu. Udi bénéfice, udi mua kuikwasa nzubu wende mukuabu muabu udi musi wa kuikwasa, mais 30 000 ayi dimuambulisha amutu aye kulekela nzubu wawu ukuluka panshi. Twasikijila mukalenga maire wa tshimenga tsha Mbujimayi Louis Tumba Chapota mua kutupesha tusunsa bua tuetu kumona mushindu wa kuakula ne kuambila bana betu bua ntulo twasa kwetu, kwetu nkwetu, nashi bakuamba nzala kusombi kwa benda to kacha wasoma mwina mina panshi kwetu kudi wamba ne katenda waja watalama. Ngakebi mukalenga patron wa ville wa Mbujimayi bimvu ngakula mvunu mvunu mvunja kwina kayani numvu kayani nujadikile ni mpango idi mu Mbujimayi. Tulwai kwetu, twabaka tuibakayi ku kwetu, bana betu, tuibakayi kwetu, longolo musoku wetu badi batuseka kubimakisha tuseko bama no bantu aba mbakalanga. Bantu aba mbantu banene. Nanku ndi nnuela tuasakidila ne ngela mulombodi wa tshimenga tuasakidila, ngamba bua ne ki musangu wa ndekelu to, netulue kabidi bua tuetu kumona mua kuenza ndongamu mikuabu. Bu ne diyi dia ndekelu, bana betu ba bungi bavua basue bua kulua kuasa ku Mbuji-Mayi bavua bababloke ku Tshinsansa anyi ku Lubumbashi bua ne kanuyi kuakanaka to, bualu bua musoko wa kawuyi kuneneka pawu to, kabawumanyi to. Bua yetu luetu lutatu ndua mafuku a bungi ku bantu 30. Tshintu tshionso tshia tshibi tshivua tshikeba bua kuenzeka ku Mbuji-Mayi, bavua mu makalenge onso adi malondangana bavua anu babenga. Ndi nkuleja exemple wa aeroport, projet wa aeroport udi benza au bamulonga, kadi bua kumufinancer kabiyi banaya mua kumufinancer. Bamulonga depuis tshidimu kayi? Ah, kukadi mvula mituku 5. Mpindieu ifale ne Tshilombo ikala president wa republique. Bua kushisha kuenza. Bua ye bamne to enza lukasa president udi kufika munda. Donc ngwena kwamba ni mpindieu njila wa kwetu munzuluka. Hatu ba mukalenge Mutombo dikemba mula meme kivu muka mwakijila ku tshipalu bantu kudi gouverneur hadi muyikile ne ndi ngambile ni konso kumvua ni dijinga dia meme kulo kwetu ku kune kaja mfika ku tshinsatu am to enza apa kabe bananga ni mvu kwetu kune nyuma kudi ba bungi badi bikala basomba miaba mikuabu kudi bakuabu bananga ville ya minene ayi kadi kayi yabu to. Diba didibu ba udi umanya matuku mashala kuvu kukatanga musambu mukuabu wane muntu udi ne kuabu. Kinshasa kabamba ni Kinshasa mulungeleke. Muntu mpindieu bavua kuokuabu ba munona tura valubu kabayi nzubu kunebu to, babankulala pambelu to mbimpe. Mu Afrique du Sud am vous xénophobie. Bantu bonso ndai kwenu ba non originaire mbuka. Ndapingana ndai kumena. Donc il faut bantu bapingana baasa nzubu kuneku ya nani, bualu mpindieu hadi comment on appelle ma industrie abuela midimu ya ebuela ya bungi, bantu bikale besoin ni nzubu. Nansha ungele ku Amerika nzubu bani bamuluwe nupete bantu benzele mu mudimu benza malu makuabu, nzubu ya bungi mikuabu ya nani ya kusomba to idi bua kuenda nayi mushinga, kadi ilengeje ditunga ati tudi prêt bua kuakidila bonso badi balala. Twasakidila mukalenga maire Louis d'Or Ntumba Chapota. Bana betu, twasakidila nudi bumvua mukana mua mfumu mulombodi wa ville wa Mbuji-Mayi mudi nkayende udi akuila bimvu nkayanyi nkamvu mwakulabi mpangu idiku lwa tubaka kwetu tulengeshayi kwetu. Gaston Mukeba Nicola, twasakidila nushala bilenga nitumonangana musangu lwala kumpala. Mpo na souci ya mboka République démocratique du Congo mpe bandeko nyonso oyo ya zingazinga, agence Espac Forles etie na disposition na bino, particulièrement na bandeko na biso ya diaspora, service ya fret oyo eza na livraison ya 45 jours ya pamba. Ozwi biloko na yo na kimia mpe na pete nyonso. How you doing, Mr. Farid? Nos adresses, toza sur 2809 Satsuma Driver, Dallas, TZ 75229. Agence Espac Forless, une compagnie 100% sûre avec un bon service clientèle. Ya boye bozwi wapi? Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kassai.